laing ti nakasaraka dardarep tipe apa kabuklan tuyaya awan pulus nagdalsak udisika ket tinatlipliputan pangasim biagku siksika laing di nakasaraka dardarep tipe apa kabuklan tuyaya awan pulus nagkalkak yudisika ket tinatlipliputan pangasim biagku no awan tun panagayat mo kaniya sauem laing ay balikas di ka kumaagama ngem kayag kamarangka nadapay la pategkuken ka tas mula ingin pinuksan kaayat mo kaniya ngem no siya kun kay di mun ipatatid ano sa kigasat ko ngayon pa'y mo kaniya siksika laing di nakasaraka dardarep tipe apa kabuklan tuyaya awan pulus nagkalkak yudisika ket tinatlipliputan pangasim biagku no awan tun panagayat mo kaniya sauem laing ay balikas di ka kumaagama ngem kayag kamarangka nadapay la pategkuken ka
mapukaw dito'y lagip ko sa dumuman iayan mo biyag ko kaya't kukumakin ka ngay pudno sika ka na yun harapap ko et di kanto mapukaw dito'y lagip ko aglabas manti aduwat awe ikarikin ka asika sikalae di ka masursuro yakku alipaten uray pay adakon ijay tanen sa dumuman iayan mo biyag ko kaya't kukumakin ka ngay pudno sika ka na harapap ko et di kanto mapukaw dito'y lagip ko aglabas manti aduwat awe ikarikin ka asika sikalae di ka masursuro yakku alipaten uray pay adakon ijay tanen aglabas manti aduwat awe
cha